Hello, loite ho, phat sot tah jouvin. Welcome back to another video. Tuni hin avelin thusim tahtah khat, Zero to Hero kiti khat hi ana sei u hite. Athusim kipat pat chun 1980s vel chu ahitai. Nupi khat So kiti nu hi achapa naosen dihdih, YY kiti chu hospital lam jonin thi den in ahin lenpi jeng tan ahi. Adan chu achapa YY chu lhuh natna khat anei dan ahitai. Doctor pan aseina, ama hi alhuh a hi brain tumor khat anei in, akilah doh lou le thi thei ahi. Themkhat na akilah doh jongle tahsa hi paralyze ti chu tibukim lou ding, mitcho ding, nangong ding ahi tin, aseipeh tai. YY nu jong chu alungkham lheh jengin, achapa dam ding chu la adei mama jengin, chuin pite jong le vangvetnan surgery chu bol taute tin asei phat chun, doctor hon achapa chu surgery ahin bol tauvin ahi. Anu chun window a pat in aven, achapa kijen chu akagin ngai a, lhiso tailou chu bol ding dang ahepoi. Chujou chun scene hung kikhel in 1985 Hong Kong mun, China gam chu hung kimun ahi. Hichea chapang pa chu kum 3 kum 4 ho ana hitan ahi. Anu hin achapa chu alungset jeh chun akhoh theina dingin mantam tah in koljah theina machine khat achohpeh. Hiti chun anatohna mun a chun akitousah in, akoma aumsah in, aman na atongin, genthei tah in avah in ahi. Nikhat in achapa chu aholmo tan, avet lele le noi langa pon ana kikhu den in ahi. Doctor hon asei le chat thei lou ding ahi tin, itah in achat thei ham? Hoitah in kijen le kitilkhou le dam dei bou ve tin, adinna dingin achapa chu atilkhouvin, dingin boi, dingin, nanu koma hungin tin aga sei in ahile, chapang pa chu kihambol ten vang chun adingdoh jou pon ahi. Anu chun achapa YY chu ahinkho lhum kei a hitia chat thei louva um ding chu agel in ahile, apona in alainat behseh in amoh kah den jeng tan ahi. Ahinla hitia akah pettah chun achapa chu ginchat phah louvin ol ol in ahung dingdoh in, lam ahin jot kit tan, anu lang chu ahin jon tan ahile, anu lang kidang asah toh akipah behseh in achapa chu akoi chuh chuh jengin akap kit tan ahi. Hiti chun anu chun YY chu chunia pat chu dindan, toudan, chedan ahil in, ajipa toh chun akithotoh chan in, ajipa toh chun akitilkhou in, chapa hon hi hung misuh nante ati hon in ahi. Phat ahung che che in ahile 1993 kum chu ahung hitai. YY jong ahung gollhang diu diu tan, school kai dingin anu in niseh le school a ahin pui jin ahi. Banga kijih thucheng ho chu anu chun ahin simdoh in ahile, Paralympics a chapang a thanom um le tuhin akihil laitah, admission kibol laitah ahi tin hung khetsah tai. Paralympics hi koitabang nangong chatmo, achat theilou ho dinga kitetna, kichep golset, Olympics tabang khat ahi. Chua chu YY hi anu hin jaosah tei ding ti lungtup ahi. Nikhat hi YY chu aloi ago ho toh ithem them in ahung kihekhel tauvin, kina dingin aum tauvin ahi. Hitia chu YY avoh ding phat chun anaopa chu ahung lhai jel in anu koma report ahung bol tai. Anu jong khelei ahin kichoi in polanga ahung lhaidoh in achapa umna lang chu ahin ve jeng tan ahi. YY in jong anu in eipanpi ti ahet phat chun sum chu ahin kimat in ahung jam tan ahi. Heu jel in inchung lang chu ahin del tan ahile, hetman muman ahipoi. Aloi hon ahin del in ahile, adel pha jou tapouvin. Adel phah ding kon tah hin anu chun khelei akham tan tan, achapa chu ahuhdoh nana ahi. Anu chun achapa chu aphoh e, hinla nangong chatmo khat eu vala hung kikhoto thei chu agel in ahile kidang jong asan, apahcha lheh e. Chuphat chun ajing hin Paralympics a training a jao dingin admission bol ding hung hon in ahile, nachapang vale, nakum alhing naipoi, khovel a kibol pan in, jao pan in tin ahin seipeh kit uvin ahi. Ahinla YY teni nucha chu thanom val behseh lhon in training abolnau ground a chu ahung chomlut jeng lhon tan ahi. Miho kichep training bol chu aven a thanom lheh lhon in ahi. Hitia che ding kisah got lhon laitah chun a coach pau chu ahung chet in, achapa chu alhai dan chu khatvei ground ga avel sah in ahile, alhai dan chu adei behseh in, training bolpeh thei nai, jing a pat a admission kibol a training hung jao pan ding ahi, atin. Anu koma chun asei tan ahile, anu jong atijan, kipah jong akipah lheh jengin, chuthu ajah chun, ajinga achapa training sol pan dingin, ajan a hin akeng tin ahoitah in achepeh in, kengkoh khat achohpeh in, jinga pat a training na jao ding ahitai atipeh tai. Training chu ahung kipan tan, ahung lhai pan tauvin ahi. Anu jong chu apeng peng jengin a support lheh dan ahi achapa chu, aga jan ji kit in. A coach pau chu ale lhong tai, hitia nabol le nachapa ipi soh dem, napotdoh ding, jinga pat nahung thei lou ding, nahung popo le nachapa hi kahil lou ding ahi tin warning apen. Anu chu jinga pat ahung thei lou dingin thulhahna khat asempeh tai. Nilhah khat training bol pet nau hin YY chu nungah khat Lhing kiti nu toh chun akimuton. Lhing chu koi ham itile koima dang hilouvin, tutua training abol khompi pau, plastic kikhoa lhei lele pa, Tung kiti pa naonu chu ana hin ahi. Tung hi lhei hat mi tah ahin, Paralympics a jao ahin, ama hin plastic kikhu ji ahi lhei teng le hatna dinga. Chua pat chun chapang pa YY in jong Tung kiti pa chu angaisang lheh in ahi. Jani a aloipa chu YY chungchang ahet nom beh jeh chun guhthim in akou kit in, akihilsah tan, ama chu ipi bol mong mong ham, ichan a achievement namu am, ichan a lolhing am tin adong tan ahi. Aloipa jong aseipeh in, Tung kiti pa hi lhei hat mi, train sanga jong lhei hat khat mihem khat ahi. Paralympics a jong ana jao ahin, hinla vangsetna neocha cha jeh in gold medal hi ana mukha pon ahi. Chua chu tukum beh hi gold medal mu teitei ding tia hi kiha bol ten ahi tin aseipeh tan ahi. YY in jong angai in ahile akitilkhou cheh cheh jeng tan ahi. Ajing in a coach pauvin alhei hat pa Tung khel a, eiho chapang pa YY ho jaosah ding ti phat chun Tung chu lunghang in, kapanmun a hi koiman alo thei lou ding ahi tin akitom in training mun chu adalha tan ahi. A coach pa jong alah a hat pen pa pot phat chun alunghang lheh tan, hinla upai dang anei pon, chapang sese adang sese chu aban hel kit tan ahi. Jan khang kim a hin Tung chu mitlhi long chut chut hin plastic ni kikhon kitchen a ana kap tai. Anu ahung thoudoh in, iba tah chu nakap ham, atile, Tung, kalou uva hat pen pa banga kalhei hatna dinga kabol ahi. Ipi kati ham, kalhei hat thei mong mong poi. Kakeng sih pohkeh abang e, tin akap tan, anu koma akiphin tai. Chuin anun adonbut in, nakeng sih pohkeh le Zesta company a aloe vera gel khu pha chu chu kinu ta. Chule lhei hat lou mana koima toh kicompare ngailou. Ei le ei, jan hi asanga kahat joh ding, kabol hoi joh ding ahi tile kihat jeng ahi tin atilkhou uvin ahile chapa chu ahung kitilkhou lheh in ana tahsan in, ajinga training ahung kit tan ahile, guhthim in ahat pen pa Tung chu ana gal vet dot dot in, anun jong anung la pat ahin gem in, avet khu hon tan, achapa kitip chu ave khom hon tai. Nupinu So chu ahoulim in, Boipu, tulai kachapa hin nang nahi nom a thi ahitai. Nang bangin kalhei hat nom e, ama banga kabol hoi nom e, tin apeng peng jing e, natilkhou le chun ama dia phachom ding tin asei in ahile, Tung chun atahsan pon, che ro, tin ahi. Anun jong atahbeh ahi, jan lhah chu plastic kikhon nang banga lhei hat them ding abol e, khatvei beh katilkhou uvin atin ahile, chuphat chun Tung chu ahung in, YY chu ahung tiltuh chan in alhei khompi tan ahile, ama sang chu alhei hat jo tan, angaisang pa sang chun YY chu alhei hat jo kit tai. Phat chomkhat jouvin Paralympics a jao dingin USA a kigong chu YY ho team jong chu ahin jon tauvin ahi. USA ahung lhun lhun chun phone atuh pei in anu chu ahin call pei jeng tan ahi. YY in jong anu koma, Henu, damin USA kalhung tauve, tin aga hetsah e. Anun jong, Apha behseh e boi, dama nalhun le aphai. Themkhat na jing le nahung kilhei tei teng le, kei hi lai masang langa ding dan in gel in lang, lhei kit a nahung lhei ding, amasapen a nahung pan got ding, line khu nalho kha masat pen ding chu o boi, tin aga tilkhou uvin ahile, achapa chu amitlhi along jeng in, Henge henu, tin aga kap got in chan in ahi. Chuin YY in jong, Kapa o kajah nom e, tin aga sei in ahile, anun jong apa imut jeh chun thou nom pon, ana ahai gin joh chu phone a agal jah sah in ahile, ana ahai gin ajah seh seh in jong achapa chu kap jeng in ahi. Loite ho, mun gamla che teng le nu le pan ahai gin seh seh a hung kikap thei hi ti chu, chakona hi jildoh thei hi. Jingkah hung vah tan ahile, kilhei tet nikho chu ahitai ti chu mi jouse lungthim a chu aum jeh chun, TV toh chun amai chu lha louvin akoi tauvin ahi. Ahung kilhei tet tauvin, ati chun coach pa lunglut tah in ahin ven. Ahung lhei uvin molkang kipass tei dan ahi. Ahung kipass son son uvin, ban a ichan khat a konin khat in ahung kilhei tei uvin ahile, amaho team chun abol hoi lheh uve. YY chu achaina pen in achangin mol chu ahin choi in ahung lhei tan ahile, hiti chun aloi jouse chu ahin khel tan, ama chu amasapen a, anu sei bang bang chun line chu ahin lhokha masapen tai. Adan chu first chang dan u ahitai. Pasal pa, chapang pa YY jong world record a break tan. Chapang pen Paralympics a dia gold medal la masapen chu ahung hitan ahile, mi jouse chun akipapi thei lheh jeng uvin. A inkote jong akipo uvin, mipi jouse jong akipo in, anu jong akap liuvin. Tichun amitlhi aleng to liu jengin ahi. Ahung kile langin mi jousen camera toh, phone toh, TV toh kap den jeng tauvin ahi. YY chun anu chu gold medal chu aga opeh in, nang jal ahi henu, gold medal kachan hi, nang tilkhouna jal ahi bouve tin. Kipah tah in anu chu akoi in, tunia pat a gold medal kamu jouse, medal kamu jouse nang ka-opeh ding ahi tin. Kiteppi tan anu chu akoi tan ahi. Chunia pat chun chapangpa YY jong lhai kitetna jouse ahung jao tan ahile, changa jong hung lhai tan ahile, gold medal tampi pi hung sangin anu chu a-opeh tan. Anu jong kipah lheh in minu lolhing tah chu hung hitai. Prize kihop ni hin Victor kiti pasal khat hi, hitichun advertise bol dingin YY chu ahin jol tan, anu toh chun akihoulim lhon tan ahi. Hitichun mi hetthei in YY jong chu ahung um tai. Nikhat YY le anu chu mun khat a atou khom lhonin, YY lungthim a chun angaisangpa, lhaihatna agelpa Tung chu aum jingin, anu koma chun ama lhaihatna chu aga seiyin, train sanga lhaihat joi tin aga seiyin ahile, anu chun aga seisin, kichepna train hinah ta tin ahile, angaisangpa seiset chu Tung alunghang lheh in ahi. Chuphat chun ama jong train banga lhaihatna ding plan chu ahin gon tan, anu toh akivetto lhonin, tichun train ahung lhai pet ta chu athim vet kit in akilhai tet kit tan ahile, train toh chun hung kitet, hung kitet, hung kilhai tet lhonin ahile, hitichun angaisangpa kihui talouvin ama jong chu atah atah hin train sang chun ahung lhaihat jo tan, line chu ahung lhung masa tan ahile, anu jong chu atijat thi jengin, achapa jong chu atijan, kidang asan, kipah tah in handshake kibol in kikoi jing lhon tan ahi. Phat ahung che chen ahile 2006 kum chu ahung hitan ahi. Nikhat office a hi anu chu ahung kikou loi chelin aga chen ahile, achate ni kikah a boina neocha cha ana um choi tan ahi. Athil umdan chu YY naopa chun gold medal ana upan asan jouse chu ana kilah doh, aloi ho koma school a hin akijoh dan ahi, tichu ana mat doh. Anun amu phat chun lunghang behseh in, anaopa chu pho kit in aphon, hilou, pho lou nei hai tai kisan ahim tin ahouse tai. Ahinla naopa jong chu hung kile tom tan, ibola nang hin kei nei support louva, ka upa seh seh nadoh a natun a, ama bol jouse na support na, nakipapi a, kei nei don mong mong lou ham? Kei hi jaocha kahim, mi chomcha kahim, tin akiphin in, kakitha de ti tan ahi. Anaopa umdan chu anun aven ahile amo kah jeng tan, sei ding hetapon. Hinla chupet tah chun YY chu ahungin anu chu ahung lhamon in, ahitile tua pat a kalhai lou ding, machang kabol lou ding ahitai, minthanna dinga kachim tai. Tua pat a hi nang joh hi na katoh pan ding, nang joh hi kakithopi ding ahitai, tin anu chu alhamon kit in ahi. YY jong natoh ahin hol pan tan, amasapen a dingin thil thah le delivery boy in ahung pan tan ahi. Nikhat natoh pet tah in a coach pa chu ahungin, line a natoh sangin hung lhai pan kit tan, next Beijing Paralympics a hi nang hi torch bearer a dinga deilhen nahi, tin ahung sei tan ahi. Chuphat chun pasal pan jong adonbut in, YY chun, ei, kei vang chu abol taponge, kanaopa jong adeipon chule kei jong hitia minthanna kahol nom tapoi, kachim tai, thei taponge, ati tan, na joh katoh ding ahitai, tin aseipeh tan ahi. Ahinla Beijing a Olympic hung nai toltol phat chun aga ven ahile, YY jong a line a lheh in ajao lou chu alungkim thei pon ahi. Chupet tah chun anu chu phone ahung kibol in, adan chu Victor advertise bolpa chu ahitan ahi. Nachapa chu advertise a chai hung jao uva le sum tamtah kapeh ding ahi ati tan ahi. Sum muna ding, nu kithopina ding ahi phot le tin, YY jong hiti chun Superman ho bang hon cartoon then ho kihon in sum aga lo tan ahi. Amang chu ajachat lheh in hinla anu a ding ahi jeh chun apang hamham e. Nikhat hitia Victor le anu atou khom a kihoulim pet hon in Victor chun, nachapa hi Olympics a lhei nom mong mong lou hitam. Tua hung lhei a hung lolhing poupou le sum tamtah advertise bolna jong tamtah kipe ding, amin jong thang cheh ding ahi tin anu chu ajol tan, ajao tei na dingin hin sei in kilhei tei nai tin availhah tai. Anu jong achapa chu ahin tildoh kit tan, lhei dingin hung kigo pan kit tan ahi. Lam masang bangin pasalpa chu ana lhei hat jou tapon, aha lhei chan in mimo cheh cheh in, anop cheh cheh in, a coach pa alungdong lheh tan, ipi ti nei tam tin sei tan ahi. Pasalpa chu thase sasa bol jeh dan ahi. Nikhat advertise phat ahi tan, Victor jong iti anga vangin anu toh hung mong mong tapon, phat la kipan ding hita. Victor jong alunghang lheh tan ahi. Anu hoilanga chapa hi vamang tam tia gahol in ahile, jan a hin stadium khat na hin nungah khat toh ana kihoulim lhon in ahi. Anu jong nasum hol ding dan louva nungah toh ana kihou tin agaphoh in ahile, numeinu jong dating kache lhon poi tin ajam kit tan ahi. Alangkhat langa Wawa jong anu chunga chu lunghang in, ibola neihol hol ding ho jao ponge kati chu atin ahi. Kei hi kahin mo le kaminthanna hi nahon sum holna nanei u ham tin anu chunga chu lunghang in, khohsan tah a nang hi kanu a kanei ham, kakisih e tin asei tan ahi. Chuphat chun anu jong lunghang in, nang thusei kiti ngailou, kum 2002 a napen nahet tin, kei jong hingmo nu, hingmo chapa neinu tia min isei, ijachat kathu hi nahet lou ham. Nang sem hi beilou ahi. Huti loule hingmo louvin peng tang o. Nang jal a min kei hi imusit ahi, nanu hi genthei jouse kathoh ahi. Nang hitia nasei tin ahousa kit tan ahi. Wawa jong sei ding helouvin lunghang tah in anu chu adalha tai. Ajing in Wawa jong lungnom mo tah khun ahung jao tan. Olympic a chun kilheitetna jouse 100, 200 meter race a hung in ahile, kipaman khatcha, medal khatcha asang tapon ahi. Lungnom mo tah a jao jeh dan ahi. Hitia anu toh kitoh lou a lolhing lou ahi ti chu a coach pa chun ahet phat chun, a coach pa chun anu koma chun agache tan. Nachapa u khat beh beh gatilkhou tang o, jing hu last na dinga lheinau 400 meter race bou vat ahitai, chu alah lou le khatcha tu chunga alah lou ding ahi. Nang tilkhouna ngaichat hinte, tin agasei in ahi. Anu jong kigel gel in ahile, achapa chu jing jingkah hin plastic kikhup pet ta chun plastic agabodoh pi tan ahile, anu amu phat chun achapa chu ahung nuidoh tan, agadel jel in. Anu chu del kit in adel in ahung kipahdoh kit tan ahi. Anu jong, Boipu, jinga 400 meter race u nabolchah lou ding ong, chu beh bolchah tang kasun, tin availhai in ahi. Achapan jong, Heno, kagel gel le min masanga mi minthang pa, mi bolthei pa, Wonder Man tia eikou hi nang jal ahi bouve, nang tilkhouna jal a hichan kagei hi. Nang joh hi Wonder Woman nahi, tin anu chunga chun kipa thu joh chu agasei tan ahi. Tichun kihoulim lhon in akitilkhou uvin, jinga bolchah ding kitilkhou tuh chu lhon tai. Jingkho hung vah hin anu jong stadium a chun ahung toudoh tan, achapa cheer up ahung bol tai. Hitichun Wawa jong kigosa dem in line a ahung ding tan. Achaina pen 400 meter kilheitet dingin ahung um tan ahi. Anu thusei ho chu ageldoh in, alungmit a amun lhei kit in ahung lhei tan ahile, Wawa jong anu tilkhouna jal chun ahal lheh lheh jengin ahile, first chu ahin la tan. Anu jong kipah lheh in, ama jong kipah lheh in, mipite ho jong akipah lheh in, hitichun ama dinga lolhinna tah khat le kipana pen chu ahinkhoa dinga atu chu ahung hitan ahi. Hitichun athusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia thusim tahtah, Wawa le anu a kona kitilkhouna thusim ivetna ichaina ichan chu hitan. Achaina geiya nahin vetna chunga seijou lou kipa thu akiphong e.